Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Sabah sessiz vlog çekmeye çalıştım ama yapabildiysem belki bilmiyorum, videoyu montajlamadan anlayamayacağım yapıp yapmadığımı. Size portakallı kış kurabiyesi tarifi veriyorum. Bir dakika, tarifi kimden okuyorum? Sütlü mutfak tarifinden okuyorum yani emek hırsızlığına girmesin. 2 tane yumurta, 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Ne çok yağ giriyormuş içine değil mi? 1,5 su bardağı şeker, 1 bütün kalın kabuklu diye özellikle belirtilmiş portakal. Çünkü bunu komple şunun içine böyle atacağız, rendeleyeceğiz, çektireceğiz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, alabildiği kadar un ve damla çikolata içine atacağız. Bunların hepsini una kadar hepsini un ve kabartma tozuna kadar bunun içinde geçireceğiz. O yüzden pratik bir tarif gibi geldi. Bilmiyorum ne kadar pratik, sizlerle birlikte yapacağım. Çayı da açmadım ama açtım şu an. Tam 71 tane çekildi. İşte böyle de sessiz vlog çekmeye çalışıyorum. Umarım olmuş değil. Olmadıysa Nurşen ablamın el emeği, göz nuru, Fatma'nın en büyük değil mi? Evet. En büyük görümcesinin bohçalar dikmişler. Bunları yıkatmak için buraya getirdi. Ben de görünce çok beğendim. Sizlere de göstermek istedim. Ama şu cappuccino rengi en beğendiklerimin arasında. Bir de şöyle pembeli desenlileri var. Püskünler de çok yakışmış ya. Ne? Bu zarf bohça. Şöyle yani. Burada cebi var. Cahilliğime zarf bohçaymış kızlar. Ben de bakıyorum. Çok güzel ama. Harika. Ve kızlar, kurabiyelerim pişti. Üzeri hafif böyle kızarınca alabilirsiniz. Yaklaşık bir 70 tane falan çıktı. Bu büyüklükte eğer ki yaparsanız aynı ölçülerde 70'e yakın çıkartabilirsiniz. Henüz tadına bakmadım ama muhteşem olmuştur. Yani inanıyorum. Bunun tadına bakmak için birazdan bir kahve içeriz. Kahvenin yanında tadına bakınca yorumlarım. Kızlar biz kahveyi yaptık, içtik. Bence kurabiyeler güzeldi. Sadece şekerini biraz daha fazla atabilirsiniz. Biraz şeker dengesi bir tık azdı. Ayşe abla sen beğendin mi?
Bakmadım tadına da. Ya yemedim mi daha? Bakamadım da. Fatma ile Eltisi bu iki kankalar. Şimdi Fatma şu koltuklarını söktüler. Şöyle bir kumaş almışlar. Bunu kaplayacaklar. Ben de kamerayı bir köşeye sabit bir şekilde koyuyorum. Bir hızlandırma yapalım bakalım. Olacak mı? Yapabiliriz. Sen kapladın mı daha önce Aysel abla? Biz Müzeyyen teyzemle kaplamıştık. Ha. Eski köşemi. Deriydi. Üzerine böyle pembe kumaşla kaplamıştık. Güzel olmuştu ama tabii biraz ilk acemilik. Her zaman yanlış bilen şeyleri vardı. Hadi bakalım. Valla bugün yani geleli tam bir hafta oldu. Bir haftada 4 kilo almış olma ihtimalim %99. Yarın yolculuk var Allah'tan. Bugün son böyle yiyeyim burayı. Son kez bir silip süpüreyim, ondan sonra giderim. Böyle çay hazırladık. Fatma'nın entisi ve görümceleri de geldi. Oturup çay içeceğiz. Keşke odama kestirseydim ben bu ekmeği. Kırmızı bıçağım var ya, o çok keskin keser yani. Benim kolumda güç olsa da kesse. Ahmet kesti. Gel de kes ya. Açık yorulunca gelirsin Muhammed. Evet, ertesi günden herkese selam arkadaşlar. Dünkü videoyu kapanışını çekmeyi unutmuşum. Dün akşam Fatma'nın görümcesi var. Zaten alt katında oturduğu için eltisi vesaire yukarı çıkmıştı. Biz bayağı böyle çay içtik, muhabbet ettik falan derken saat gecikmişti. Yüzüm de çok parlıyor. Ve videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum. En son ekmek falan doğruyordum. Onu gördünüz. Tereyağı, çökelek, kıymaklı peynir, ekmek derken bavulum doldu taştı. Zaten Can'ın bavuluyla gelmiştim. Amacım Fatma benim bavulumla döndüğü için benim bavulu Can'ın bavulunun içine katıp tek bir bavul haline geri dönmekte. Ama sığmadı ve onunla uğraştım. Bir şekilde sığdırdım. Küçük bir sırt çantası aldım yanıma. Tereyağı taşıyorum resmen. Dün akşamki videonun kapanışı yapamadım. Dün akşam Giresun'da öyle bir fırtına vardı ki anlatılmaz, görmeniz gerekiyordu. Sesten, gürültüden ve korkudan uyuyamadım. Daha önce bir sel felaketi yaşadığım için öyle bir şey oldu mu olacak mı diye böyle yüreğim hopluyordu. Neyse ki olmadı. Sabaha kalktık. Ertesi günden videonun kapanışını yapmış bulundum. Bugün yolcuyum. Yani ertesi gün ablamla kahvaltı yapacağız. Bugün de ayrıca vloglamak istedim. Onu da ertesi gün izlersiniz. Şimdiden hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.